Lôn doa lôn peugah bèe awak nyoe, lôn pribadi, lôn pribadi. Doa lheueh pajoh bu bak aneuk lôn. Awai cit alhamdulillah lom. Adak aneuk baru deungoe baca, "Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin." Nyang peugah bacaan tu. Alhamdulillah, kamu nyoe, Pak? Ibu, berarti dia pun nak jodoh. Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Amin ya rabbal alamin. Tiga tu. Lheueh ulang, apa kau lheueh ulang? Lheueh ulang aja, nak apa deh? Kubur jual arti. Kau peugah aja bagi, nyawa arti ji. Oh, ya, itu ni. Kau ada tak tanya buah arti ya? Padahal si pandai dah apa? Iya, ya. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, wajib peurunoe bak ilmu tauhid supaya teupeue jih keu Tuhan tu yang diseumah. Untuk ilmu tauhid itu cukup ilmu kalam. Ilmu kalam nyoe peue? Untuk membentengi akal. Sebab nyang peumurtad nyoe kon ureueng laén, akal. Akai tanyoe tukang peuwéh-wéh tanyoe. Sabab peue mantong hana teurimong lé akai, akai hana. Akai ha. Hana teurimong lé akai hana. Keunan nyan jih. Maka untuk membentengi akal nyoe supaya jangan berpikir keu laén bak Allah Taala, maka dengan tauhid mutakallim nyan keuh ayat sifeuet 20 ya. Nyan jih. Nyoe na ureueng tanyong, tanyong Tuhan na? Na. Peue bukti na Tuhan? Na ileumèe akai ka jeuet. Peue bukti na Tuhan? Na alam. Hana mungken teudong saboh rumoh meunyoe hana tukang. Hana mungken teudong saboh rumoh meunyoe hana tukang. Utoe, utoe na nyoe. Hana utoe. Berarti alam nyoe Allah nyang peugét. Oh, berarti alam nyoe Allah nyang peugét. Toh jih peugét, ayah ka peugét. Pasti mereka. Nyek-nyek dak ka? Jangan habis jih. Masa enak tu. Sebab tanyoe umat Islam kan, umat Islam ni na fanatik lah ni, nyoe ka pokok ka habéh kan. Pokok ina. Mana Allah pokok ina. Pembukti Allah pokok ina. Pokok ina, pokok ina. Pokok ina nyan pun bentong hu. Pokok ina ni. Lagi nyan. Maka yang kedua, yang kedua wajib kita ajarkan ilmu tasawuf. Tasawuf itu apa tu? Etika, adab. Adab berbicara dengan orang tua, adab berbicara dengan teman, adab pajoh bu. Adab pajoh bu dah peurunoe. Bèk asai kai wak-wak dang bu. Tanyoe nyang hana adab pajoh bu jok keunan bang, teuh nyan nyang adab. Model bebe nyoe juga. Hana tuha WC lah. Main adu. Lagi adu tu main tu. Cubit eungkôt, dok keunan tarék di teugon. Ha. Ha. Na cai, ha? Sipak keunoe, sipak keudeh muet. Nyang hadeuek soe? Nyang dalam. Lam tuoh hana céh biu. Meunyoe kita mari lah cit lagèe nyan mari. Mana saya mari? Makan dengan tiga jari. Kalau Nabi tanya makan dengan tiga jari. Wajar ya. Tapi tanya hana kita dengan tiga jari. Pula baju Nabi, pula baju dengan tiga jari. Nabi makan dengan roti. Roti mereka makan, beliau makan. Maka wajar dengan tiga jari. Tanyoe bu, ulèe meusantan ngon tiga jari. Oh, nyoe dapat julu ta tu. Nah, Nabi ta, Pak. Kek dia maju. Nabi makan pakai tangan, tapi ingat, hana mandum peue nyang tapajoh inoe bisa pakai tangan. Bèk fanatik, bèk fanatik buta cit tanyoe. Sebab beda keadaan Nabi ngon keadaan tanyoe. Beda jazirah Nabi ngon jazirah tanyoe. Nabi makan pakai tangan. Meunyoe pakai tangan Nabi tu pun hana sendok jameun Nabi. Le, pun sendok tudok meudamoe. Kita nyoe bang di Aceh inoe hana mandum kita tapajoh bu pakai jaroe, tapajoh makanan pakai jaroe. Nah, mesti pakai sendok. Nabi pakai jaroe teungku, karena bak ujong jaroe tanyoe na bakteri yang baik yang mengakibatkan makanan itu mudah membusuk. Maka peue mantong makanan nyang keunong jaroe bagah basi. Sabab na bakteri nyoe. Nyan jih, meunyoe tapajoh bu lagèe nyoe, bu nyang na lam pruet tanyoe bagah membusuk, pruet hana meukarat dah. Nyan jih. Nah, ya. Jadi maka jih tanyoe nyoe, walaupun tangan nyoe untuk kapasitas jih untuk makan, hana mandum makanan kita pajoh pakai jaroe. Meunan cit keu sendok. Bèk enteuk fanatik, fanatik habéh lôn pakai jaroe mandum. Pajoh mi kuah pakai jaroe cit. Pajoh mi su bakso pakai jaroe. Au ujoe keuh, ha meulepoh-lepoh masa boh alam, ha. Jih na pakai sendok. Bang, meunyoe mi kuah tapajoh pakai jaroe, seulamat nyoe. Gini. Nyan kon ureueng warong kadang bumi laén kadang tanyoe, ka ilap di gamoe. Nyoe ujong ni. Maka karena demikian abang kat rumah dahulu pakai sendok. Kalau tanyoe sakit, teungku kiban teungku, lebih baik pakai tangan kita makan kalau kita sakit. Apalagi kalau biasa sakit perut. Pajoh bu biasa paling pakai jaroe. Insya Allah. Dengar ji. Abang kakak dan teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Kemudian nyoe, nyoe itu tasawuf. Ajarkan anak kita tidur. Dengar. Dengar bèk meugom neuk, karena éh meugom éh syaitan. Awak nyoe meunyoe keuneuk kalon syaitan éh, kalon bak ureueng meugom. Nyang keu lagèe syaitan éh. Meugom macrup. Aduh. Syaitan lagèe éh. Lagèe keuneuk kalon tanyoe kon syaitan éh u langèt. Pakri cara syaitan éh u langèt tuboh hana sambung-sambung. Nyoe keuneuk kalon syaitan ék u langèt, cuba kalon ureueng ék bak pineung 17 Agustus. Nyang keu lagèe nyan syaitan ék, tapi nyan kon syaitan, nyan ureueng. Sambung-sambung. Sambung-sambung. Lagèe nyan. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu nyan ibu bapak ya, itu beberapa ujian yang mesti kita lewati. Oh, ka lheueh lôn peubuet nyan mandum teungku, hana cit aneuk nyang saleh lôn kiban teungku. Setidaknya kita telah berusaha, tak kecewa kita di kemudian hari. Ya, pokok jih kita usaha. Meunyoe hana cit, hana takdir untuk tanyoe mendapatkan aneuk nyang saleh atau yang salehah adanya. Dan cuba usaha. Dub nyang usaha gohlom teuntèe meuteumé, apalagi nyang hana usaha. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tameulakèe bak Allah, mudah-mudahan amanah nyang ka Allah titipkan bak geutanyoe berupa aneuk-aneuk, nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, aneuk nyang mampu dibantu tanyoe bak saboh teumpat, bak saboh masa, nyang hana bantuan laén bak teumpat dan bak masa nyan teungoh ibu bapak selain daripada bantuan aneuk geutanyoe nyan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Mungkin ibu bapak nyoe cuplikan kecil saja semua tuan dong di ke bapak ibu kadang silap bak lôn mari teupeh hati lôn lakèe meu'ah bak geutanyoe. Ka ibu bapak peumaaf? Berdoa di kawan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li